Добрый, здравствуйте, здравствуйте. Сегодня снова пятница, 22 мая 2026 года. Сегодня снова с вами я, Зуртан Халтаров, на канале, на ИМИ радио, в моей авторской передаче «Когито Бурята». Сегодня у нас замечательный гость. Передача будет идти в польском языке. Учите польский. Dzień dobry. Mamy dzisiaj gościa, albo jak można to powiedzieć w języku polskim gościnie. Proszę, przedstaw się. Senbec Hano, namajk Joanna Gydyk, Bipolszos Irsyn. Dzień dobry, mam na imię Joanna i chciałam opowiedzieć kilka słów o mojej przygodzie w Mongolii. Powiedz, jak poznaliśmy. To bardzo interesujące. Poznaliśmy się na szkoleniu o różnorodności językowej w Polsce. Bo to bardzo interesujące było. Nasz jakby kolega wysłał, bo my zawsze już chyba trzeci rok uczestniczymy w takich projektach grantowych na też temat stworzenia różnych audycji w różnych językach w ramach IMI Radio. I ten Instytut Językowy, on czasami prowadzi takie warsztaty. I widzę ogłoszenie w naszym czacie i zgłosiłem. I bardzo interesujące, bo poznałem, chociaż byłem jeden dzień tylko, poznałem dużo ludzi i poznałem też Joannę i okazało się, że Joanna, kiedy... Tak, zobaczyłam cię i tak myślałam, że chyba nie jesteś z Mongolii, ale gdzieś blisko. Tak. No ja zawsze, kiedy ktoś mnie pyta, skąd jesteś w języku polskim tam, albo w różnych językach, ja mówię, że ja jestem z Buriacji, bo niektórzy Buriaci, oni robią błąd na ten temat, mówią, że z Rosji, a no większość obywateli całego świata, oni w ogóle nie wiedzą, że no na przykład Rosja jest państwem kolonialnym i mają też dużo na swoich okupowanych terenów, dużo na przykład Azjatów albo różnych na przykład narodowości, które nie wyglądają jak Rosjanie na przykład. I z tego powodu ja zawsze mówię, że żeby Buriaci w swoich też audycjach, żeby Buriaci mówili, że oni są z Buriacji, a potem już kiedyś ktoś pytał, może ktoś i wie, ja na przykład, jeżeli robisz takie badania, to na przykład ze 100 gdzieś 90 nie wie, gdzie to jest, a 10 wie. Jeden raz spotkałem człowieka, który był w naszych terenach. Pojechał podróżować do Mongolii akurat i był też w Buriacji. No i Joanna, powiedz, jak Mongolia stała twoim interesem? Myślę, że już od takiego nastoletniego okresu interesowałam się tym rejonem świata. I tak się szczęśliwie złożyło, że miałam możliwość wyjechania na wolontariat i jedna z opcji to była Mongolia. Mogło wyjechać 4 osoby, natomiast tylko ja się zgłosiłam, bo to nie jest jednak miejsce dla każdego, ale wyjechałam na wolontariat taki wakacyjny i pracowałam z dziećmi w takim ośrodku, w ośrodku dla dzieci, może tak to nazwę, który pomagał im. Prowadziłam takie zajęcia wakacyjne, sportowe, plastyczne, naukę języka angielskiego. To było już dawno temu, to było w 2008 roku i tylko podczas wakacji. Ale
To była ta pierwsza przygoda właśnie z tym krajem i bardzo chciałam tam wrócić. Ja pamiętam na tym spotkaniu, na tym warsztacie w Centrum Multikulturowym w Warszawie, kto nas słyszy od dawna, to wie, że nasze radio, one od początku poszło z Centrum Wielokulturowym, bo tam była siedziba i fundacyjna przestrzeń. Ludzi, pracownicy tej fundacji, oni kiedyś to stworzyli fundację akurat na rzecz stworzenia tego centrum. No i w końcu stworzyli kiedyś, no tutaj są taki system jak operator centrum. No i po kilku latach nie wygrali grant na przeprowadzenie tego, no i musieli stąd odejść, tak można powiedzieć. I jakby wrócili do swojej siedziby i radio też przeszedło jakby do tego miejsca. I kiedy tam my z tobą rozmawialiśmy, ja spytałem ciebie, jak długo ty mieszkałaś w Polsce i ty mnie powiedziała bardzo tak w takim 3 zimy. Tak, przetrwałam 3 zimy w Mongolii, ale to były takie oddzielne zimy. Więc pierwsza zima to była na przełomie i 2011 i 2012 roku. To był mój drugi pobyt w Mongolii, czyli po tym wolontariacie, po kilku latach, można powiedzieć, uczęszczałam na lektorat mongolskiego na Uniwersytecie Warszawskim i też nadarzyła się okazja wyjazdu na stypendium i uczenia się języka mongolskiego na Państwowym Uniwersytecie w Ulaanbaatar. Oczywiście skorzystałam z tej możliwości i po tym roku nauki i pierwszej zimie stwierdziłam, że jeszcze za mało mi Mongolii. Znalazłam pracę, pracowałam można powiedzieć na polskie warunki, w takim wesołym miasteczku, tylko takim wesołym miasteczku czy parku rozrywki, które nie zmienia miejsca, które jest stacjonarnie w jednym miejscu w Ulaanbaatar. I to był mój kolejny rok w Mongolii. A kolejna zima i kolejny rok to był 2018-19. Wyjechałam i uczyłam polskiego znowu na tym samym uniwersytecie, na Państwowym Uniwersytecie Mongolii w Ulaanbaatar, jako oficjalnie wysłana lektorka z Polski. No i z tego powodu chciałbym zadać takie pytanie. Czy istnieje taki interes od Mongolów w nauczeniu na przykład języka polskiego? Bo ja znam, że Mongolia ona ma dużo stosunków jeszcze z tak zwanej komuny z Polską i wiem, że tutaj istnieje bardzo mocna fundacja też Mongolów pomiędzy Mongolią, no tak zwana polska, mongolska fundacja, i która zajmuje się też diasporą. Wiem, że w Polsce mieszkają ponad 1000 Mongolów i to Mongolia, niektórzy przyjechali tam kilka lat temu, a już mieszkają od dawna, jeszcze na przykład z czasów komuny albo z lat 90. Dużo wjeżdżało do Polski, bo był chyba taki pociąg, który szedł z Mongolii, z Ulaanbaatara do Moskwy, a z Moskwy jakieś kilka tych wagonów jechało do Polski na przykład. I to w latach 90. był taki handel, jak można powiedzieć, jak w czasach Chingishanu. Mongolia odsyłała takie karawany, można tak powiedzieć w języku, do Polski i niektórzy tutaj Mongolowie tutaj zaczęli mieszkać, bo ja
kiedy robiłem też wolontariat po tej tak zwanej pełnoskalowej wojny na rzecz uchodźców z Ukrainy, ja w noc na dworze wschodnim spotkałem Mongola. Ja patrzę, że ktoś z tych terenów idzie, podszedłem, spytałem, okazało się, że on mieszka już od chyba 94 albo 5 i gdzieś w Śląsku kupił tam jakieś działko albo tam na wsi mieszka. I to bardzo interesujące było. No i kilka razy też spotkałem Mongolów, którzy albo profesjonalnie, albo jako statystą grali na przykład w różnych polskich produkcjach filmowych. No i jaki to interes, no, bo studiowała język polski i to byli po prostu studenci, którzy studiowali języki obce na przykład, albo to byli ludzie, którzy chcieli na przykład wyjechać do Polski, żeby podwyższyć swój poziom edukacyjny, albo wyjechać na przykład w jakieś wymiany akademickie, coś takiego. Wszystko po trochu. Akurat wtedy, gdy ja uczyłam polskiego, niestety nie było już kierunku polonistyka. Był jedynie lektorat języka polskiego. Też było kilka osób tak naprawdę uczących się polskiego, ale musimy pamiętać, że w Mongolii mieszka niecałe 3 miliony ludzi, więc trudno, żeby to były jakieś bardzo duże grupy. To był też czas, kiedy nasza ambasada po raz kolejny została zamknięta, więc myślę, że to też wpłynęło na rozluźnienie tych stosunków. Dlaczego zdecydowali się na naukę polskiego? Z różnych powodów. Czasami ich rodzice czy też dziadkowie byli w Polsce i przekazywali im bardzo ciepłe historie o naszym kraju. Czasami chcieli po prostu uczyć się europejskiego języka i przyjechać tutaj na studia. Więc motywacje były różne. Z osób, które ja uczyłam, jedna z nich przyjechała do Polski, kończy tutaj teraz studia. Pierwsze kroki tak w języku polskim, na co trzeba zwracać uwagę? Gdy jest się Mongołem, czy... Tak, no na przykład Mongolem, tak. To jeśli... Bo tak, pomiędzy mongolskim i polskim, no bardzo duży... Tak, ale tak się składa, że większość Mongołów ma bardzo duże zdolności językowe i faktycznie, jeżeli ktoś już mówi w innym języku, mówi bez akcentu i często jest, nawet nie można odróżnić osoby nie widząc twarzy, tak? Bo po twarzy oczywiście rozpoznamy od razu, że nie jest z Polski. Dlatego ja też nigdy nie poznałam osoby, która miałaby trudności. Tak? Wśród moich studentów prawda jest taka, że w pierwszym semestrze kilka osób, no niestety niektórym nie zaliczyłam tego przedmiotu, więc okej. Ale to były osoby, które no, też same nie włożyły pracy. Natomiast reszta bardzo dobrze sobie radziła i nie miała właściwie naprawdę z niczym kłopotów. Chyba takie najtrudniejsze to pewnie syś, rozróżnienie tego, ale naprawdę większość Mongołów jest genialna i podpisuje się pod tym. Ja pamiętam, kiedy u nas byli, bo ja zacząłem studiować język polski też na uniwersytecie, ale nie w ciągu moich jakby studiowania w uniwersytecie, więcej później, bo otworzył się taki Centrum Języka Polskiego i Historii, to było w Ulan-Ude, ale potem po 14 roku oczywiście go zamknęli, z powodów oczywiście politycznych. I ja pamiętam, było, kiedy istniał też konsulat polski, Rzeczypospolitej Polskiej w Irkucku, to czasami do nas przyjeżdżał konsul stąd.
I pamiętam, jakieś było wydarzenia i my zawsze te wydarzenia robili wspólnie z Polonią, która też istniała. Ja teraz nie wiem, czy ona jeszcze jest, czy nie w Buriacji, ale istniała. I pamiętam, że jakaś scenka była studentów, które ze slawistyki chyba z jakieś no, nauczanie różnych języków i polski jakby był w ramach tych studiów. Ja pamiętam, że ten konsul po prostu powiedział, że jeżeli zamknąć oczy, to trudno byłoby rozróżnić, a to studenci studiowali tylko pierwszy rok. No i oczywiście, że są tak, że no, Buriaci na przykład, Mongolowie, jeżeli ma coś, to studiują języki bardzo łatwo. Ja na przykład mam znajomego, który uczy, no wolno mówi w języku angielskim, teraz mieszka w Stanach i coś tam było, ja mu coś powiedziałem albo wysłałem jakiś filmik w języku polskim. On powiedział, że no jako wszystko rozumie. No i też takim bardzo ciekawym atutem było to, że on zaczął studiować język mongolski i razem buriacki tylko w Stanach. No to bardzo taka ciekawostka, bo zaczął jakby uczyć obce języki, a potem wrócił do swoich jakby mother tongue i native language. To nic w tym dziwnego nie tu. Czy ty pamiętasz jakieś, no zawsze bywają jakieś tam pomyłki językowe albo coś innego, jakieś ciekawostki, anegdoty może być na przykład z sali lekcyjnej, że ktoś tam mówił, no coś robił albo mówił coś tak, że to wyglądało anegdotycznie albo brzmiało albo w języku mongolskim, albo w języku polskim dziwne. Szczerze mówiąc, nie. Nie. Nie wiem. Być może sobie jeszcze coś przypomnę, ale wydaje mi się, że nie było takiej sytuacji. No, 3 zimy w Mongolii to bardzo trudno. Czym jakiś klimat, coś... Bo ja pamiętam swoją pierwszą polską zimę i to było trochę depresywne, bo cały czas chmury te byli. Było jakby tak, że nie było słońca. Na przykład Mongolia tam... Tak, 300 dni w roku świeci słońce, ale przy smogu, który no niestety, który występuje w Ulaanbaatar i przy tych niskich temperaturach, to nawet to słońce nie jest w stanie zrekompensować tego, więc ja pamiętam, teraz oczywiście klimat się zmienia, więc jest cieplej, ale pamiętam te zimy, gdy nad ranem musiałam wyjść i było minus 40 stopni. Noszę okulary, więc wszystko mi zamarzało, tak, i takie kropelki zamarzniętych łez również miałam na twarzy. Nie jest to przyjemne, gdy mróz naprawdę szczypie w twarz. No, a taki... Bo ja no, znam, że na przykład moja znajoma kiedyś pojechała, też ona jest Polką, ale jest jeszcze dodatkowo wegetarianką i pojechała do Mongolii i w tych czasach teraz może być wszystko w porządku, ale jak to było tam, że no, w Mongolii to główne danie to mięso, jakby, tak? I chciałbym spytać, że jak trudno było przejść od polskiej kuchni albo nie do mongolskiej kuchni? Jakieś dania mongolskie może
chętnie teraz spróbowałaby Tak. znowu na przykład. Tak. Co? Ja dużo podróżuję, więc też zawsze próbuję jak najwięcej dań z danego miejsca. Faktycznie nie przepadam za mięsem, więc to nie jest tak, że zupełnie go nie jem, ale bardzo go nie lubię, zwłaszcza baraniny, która tam też częściej występuje. Pierwszy pobyt był trudny, zwłaszcza, że były wtedy już też wegetariańskie miejsca, ale ja byłam na placówce, gdzie pracowałam z dziećmi i no nie miałam możliwości jedzenia czegoś innego. I tak, to było trudne, bo zawsze rezygnowałam z mięsa i to było źle, to było niezrozumiałe, zwłaszcza przez dzieci. Przez dorosłych to już inaczej, natomiast dzieci tego nie rozumiały, bo no tak, dlaczego rezygnuję z tego, co jest najlepsze, z tego, co jest najdroższe. I to zawsze było takie, ja bardzo się tak chowałam i to tak, to było trudne, to prawda. Później pamiętam, że faktycznie gdy pracowałam w parku rozrywki, dostawałam posiłki wegetariańskie, czyli wegetariańskie z kurczakiem. No ale tak, to nie wszyscy traktowali kurczaka jako danie Mięso. wegetariańskie. Niektórzy tak, więc zależało od osoby. tak, Natomiast bo teraz już chyba nie masz takiego problemu. Ja też rozumiem, z czego to jedzenie mięsa wynika. A jeśli chodzi też o dania mongolskie, to tak, zjadłabym huszur, czy buc, czy cujwan, ale z tego co wiem, to nie ma takich miejsc w Polsce, a te, które były, no niestety zbankrutowały, bo to nie jest kuchnia, która na co dzień. może polskiemu smakoszowi podpasować. Ja zawsze mówię do różnych ludzi, że trzeba mongolski kebab wprowadzić, bo no to dodawać dużo warzyw i owoców do tych ciężkich, powiem tak, mięsnych dań. Bo no na przykład ty powiedziała bardzo ładną ciekawostką, bo kurczak to nie jest jakby, nie traktują w Mongolii jako mięso. Nie wszyscy, teraz Nie to wszystko, się też zmieniło. nie, oczywiście. Ale ja pamiętam, ja zawsze lubiłem tę jakby baraninę mongolską, ale kiedy przyszedłem do jakiejś restauracji, coś takiego, ktoś mnie zaprosił, ja mówię, że chcę baraniny. Ja tak popatrzyli, powiedzieli, że ty naprawdę chcesz baraninę? Ja mówię, że tak. Bo w Mongolii traktują baraninę jakby to takie zwykłe mięso. I jeżeli poszedł do jakiejś restauracji, na przykład, no trzeba jakiś kurczak albo rybę, coś takiego zamówić. No nie, no przepraszam. Jestem w Mongolii i chcę zjeść no jakby to, co Mongolowie jedzą. Ale w Buryacji u nas też na przykład wychowałem się w takiej rodzinie, w której i kurczak, i wołowina na przykład, oni jakby byli traktowane jakby, no oczywiście, że to mięso, ale to kurczak i mięso to wołowina. Taka ryba nasza może. Tak. A no naprawdę teraz oczywiście Mongolowie oraz Buryaci jedzą rybę, a kiedyś to nie było takim. Z tego powodu na przykład w Mongolii, jeżeli ktoś chce pojechać na Łowienie ryby, wędkowanie. Łowienie ryby, tak, wędkowanie, to tam takie bardzo mocne egzemplarze są tam tego, tajmienia różnych innych ras tej ryby. I ja myślę, że to też taka niezwykła, no kto lubi wędrować na przykład, temu ma sens pojechać gdzieś do Mongolii, bo tam można złowić bardzo duże egzemplarze. No i teraz no zawsze tak bywa, że podróżujesz dużo. Był
u ciebie pomysł na przykład za te 3 zimy na przykład napisać jakoś tekst, książkę albo jakieś artykuły, coś takiego? Albo może ty pisałaś już? Nie pisałam. Wiem, że jest też sporo osób, które pojechały na przykład w różne miejsca, również do Mongolii na chwilę, tak, na miesiąc, 2 czy 3 i napisały książki. Ja tam byłam trochę dłużej, ale wciąż myślę, że za mało, żeby coś napisać. Nie mam potrzeby dzielenia się z tym chyba. I zawsze tego unikałam, więc jesteś pierwszy, który mnie namówił na rozmowę o Mongolii. Naprawdę? Tak. No i a jak na przykład ja tutaj też po to w Polsce, żeby stworzyć diasporę buracką na przykład. Ale mam takie pytanie, kiedy ty byłaś w Mongolii, czy są taka diaspora Polaków, którzy tam pracują, studiują, albo na przykład no jak coś, no nie wiem, jakiś biznes tworzą, czy może też na wykłady jakieś pojechali. Czy tam istnieje coś takiego, a może ktoś z Polaków tam mieszka na stałe na przykład? Jest kilka osób, wszystkie znam. Tych osób jest tak, no, w piątce czasami, to powiedzmy około 5 osób jest. Mieszkających na stałe, tak, no mieszkających powiedzmy od około 10-15 lat. Wiem, że jest pani, która mieszka tam dłużej, natomiast ona ma poza polskim obywatelstwem również inne. Polaków, których ja poznałam, to jest około tak 10-15 lat mieszkających tam. To jest naprawdę 4 osoby. Osoby, kobiety, które wyszły za Mongołów. Również osoba, która jest tam na misji i powiedzmy na wolontariacie, czyli osoby działające tak społecznie. Ale tych osób jest bardzo, bardzo mało. Jest też pan, który prowadzi biznes. Tak. I od czasu do czasu przyjeżdża grupa studentów. Tak, bo ja pytam z powodu tego, że na przykład w Buriacji tam bardzo dużo było Polaków jeszcze no, z tych czasów tak zwanych zesłańców, zesłańców syberyjskich, przepraszam za błąd, ale Mongolia, ona jakby miała stosunki z Polską więcej później, na przykład z lat 50., bo ja gdzieś widziałem taki mongolski paszport z wizami również Rzeczypospolitej Polskiej, żeby wyjechać do tej Deutsche Demokratische Republik, tak zwanej DDR, sąsiad. I to było gdzieś tam w latach 50. na przykład. Ale jest coś takiego w Mongolii, która, no, podobna jakaś polonijna organizacja na przykład, stworzona przez Mongolów, którzy tu mieszkali, może tu w Polsce urodzili, wyjechali znowu do Mongolii na przykład. To znaczy teraz znowu jest otwarta ambasada. Wcześniej tę funkcję pełniła organizacja, niestety nie wiem, nie podam nazwy, a nie chciałabym też źle jej podać. Więc jest też spora grupa Mongołów, która tutaj mieszkała, tu się wychowała, tutaj się uczyła i wróciła do Mongolii. Tak, to takich osób jest naprawdę dużo. Kilka takich osób również znam. Wcześniej rozmawialiśmy z tobą i ty powiedziała, że poznała w Mongolii bardzo znaną postać albo personę, jak nie mogę powiedzieć, osobę, która bardzo znana w Polsce.
Coś możesz na ten temat powiedzieć? Nie wiem, bo jak do niej dojdzie, to nie wiem. My się tylko poznałyśmy, tak, ale Michelle Jar... ojej, teraz nazwisko... Jargal Seyhan. Tak, żebym dobrze wypowiedziała, która grała w rodzinie zastępczej. Tak, akurat tak się złożyło, że faktycznie poznałyśmy się w Mongolii. No, w Polsce jest bardzo znana. Ja wcześniej znałem, że tutaj w Polsce, ja nie pamiętam, czy urodził się on w Polsce, czy nie, znany reprezenter na telewizji, którego, no, nie wiem, każdy Polak zna, to jego imię Bilgun. Ty też jakoś ciekawostkę powiedziałaś na ten temat. Nie wiem też, czy mogę powiedzieć. Mamy tego samego fryzjera, ale akurat Bilguna nie poznałam. Wydaje mi się, że on tu przyjechał jako dziecko, ale nie wiem, też nie chciałabym się wypowiadać, bo tych informacji nie mam. Mnie się zdarza czasami, znaczy kilka razy zdarzyło mi się też w Polsce zaczepić osoby z Mongolii. Nie zawsze oczywiście też jestem pewna, znaczy muszę być pewna, tak, że to jest ktoś z Mongolii i tak, zdarza mi się, tak. Jakie masz plany? Czy na 4. zimą? Nie wiem, czy zimę. Ja tak, no byłam tam na wolontariacie, studiowałam tam, uczyłam tam, pracowałam tam, więc jedyne, co mi zostaje, to chyba tylko taki wyjazd turystyczny. Czy zimowy? Być może akurat na Nowy Rok, na Tsagaan-Sar, czyli na biały miesiąc, na biały księżyc. To jest bardzo takie przyjemne święto, bardzo rodzinne i tak może trochę nasze Boże Narodzenie. To byłoby całkiem dobrym pomysłem, ale myślę, że prędzej jednak wakacje. Być może niebawem się wybiorę. Tak? Bo trochę stęskniłam się. Jaką porą roku lubisz w Mongolii? Lato jest bardzo krótkie. Właściwie lato trwa około 3 miesięcy i naprawdę temperatura dochodzi do plus 30 kilku stopni, a poza tym to jest zima. I śnieg padający w maju i we wrześniu zawsze. Raz musi spaść, chociaż w maju i we wrześniu śnieg. Chyba lato najbardziej. Tak, chyba lato. Ja nie lubię zimy. Bo na przykład niektórzy nie wiedzą, ale na przykład Ulaanbaatar, on leży 1800 metrów. To niektórzy myślą, że Mongolia to ściep, jakby, ale to nie po prostu ściep, tylko ściep, który leży w górach. Z tego powodu tam takiej bardzo mocny taki kontynentalny klimat i z tego powodu i latem też mogą być pada śnieg albo coś. A oprócz Ulaanbaatora, która jest stolicą, ty gdzieś jeszcze w różne tam na Gobi. Tak, oczywiście, między innymi pustynia Gobi, tak. To też jest tak, że ja podróżując zawsze staram się jak najwięcej zwiedzić, natomiast jakoś tak się złożyło, że w Mongolii głównie nie podróżowałam, tylko miałam inne swoje cele, ale oczywiście na Gobi to jest podstawa. Na Gobi byłam w Harchorin, byłam w Darhan i jeszcze w paru miejscach. Tak. Ale zdecydowanie to nie jest też bardzo, bardzo długa lista. Tak trochę wyszło. Nigdy to nie był główny punkt właśnie wyjazdowy, więc być może kiedyś jeszcze ten kolejny wyjazd to będzie tylko turystyczny. No, na przykład nasz też prowadzący w radiu Ibrahim Jaganow, który prowadzi audycję Adyga Habar, w zeszłym roku na przykład trenował jednego z mieszkańców Francji na koniach, żeby ten jakby to trening był przed wyjazdem tego Francuza do Mongolii, żeby stworzyć tam taki podróż wokół Hubsugula też na koniach. I Mongolia jest takim krajem turystycznym i
no, zależy od tego, ile masz kasy, ja tak powiem, że można i końmi pojechać, można tam jakimś innym transportem, na przykład. I często to związane z tym z Hopsugulem. Byłaś? Niestety nie. Niestety nie byłam nad jeziorem, czego bardzo żałuję, ale mam nadzieję, że będzie jeszcze okazja. Jeżeli popatrzeć na kartę, to można zobaczyć, że Mongolia wygląda niedużo. Ale 5 razy większa od Polski. tak. Ale sąsiadów ma dużych. Tak. I z tego powodu niektórzy myślą, że tam wszystko blisko, ale Nie. na przykład w Buriacji, jeżeli ktoś ci powie do innego miasta, jeżeli pojedziesz, to inne miasto to tylko Irkuck, 350-500 kilometrów gdzieś. Albo Chita, które trochę dalej. Bo też mamy jakby tam też, które traktują się jak miasto, ale na przykład nie uważamy, że miasto powinno mieć tam ponad 150 albo 200 tysięcy mieszkańców z tego powodu. I jeszcze takie pytanie. Czym teraz zajmujesz? Możesz naszym słuchaczom coś powiedzieć na ten temat i robię to, co robiłam podczas między innymi ostatniego pobytu w Mongolii, czyli uczę polskiego obcokrajowców i niestety nie uczę Mongołów. To bardzo. A gdzie może nasi słuchacze też, wśród naszych słuchaczy też dużo na przykład osób z tym, jak on nazywa? Zawsze mnie z głowy wyleciał to z experience migranckim. Doświadczeniem migranckim, przepraszam. I niektórzy na przykład szukają bardzo ładnych szkół języka polskiego, bo ja na przykład kilka razy byłem na takich kursach nie podstawowych, a tak dla tych, którzy chcą przedłużyć nauczanie języka polskiego. Byłem bardzo interesujące kursy, ale ja uważam, że trzeba chodzić na kursy, w których wykształcone osoby w języku polskim jako obcy. Tak, bo czasami spotykam po prostu na przykład wolontariuszy, którzy na przykład mają jakieś filologiczne wykształcenie, ale nie było u nich kursów polskiego jako obcego. To inna jakby sytuacja. I ty mogłeś powiedzieć, gdzie cię znaleźć, w jakim kierunku tam? W różnych miejscach można mnie znaleźć. Oczywiście można mnie również prywatnie znaleźć. Jeżeli ktoś bardzo miałby ochotę, to myślę, że może się do radia odezwać i wtedy jak najbardziej możecie przekazać kontakt. Tak, teraz bardzo dużo osób zaczęło uczyć polskiego jako obcego. Ma to swoje i plusy, i minusy. No bo teraz, jeżeli wejdą zmiany, na przykład związane z polskim obywatelstwem, niektórzy na przykład mówią, że potrzebują tam C1 na przykład, a ja wiem, że to C1 to bardzo wysoki poziom. Niektórzy Polacy naprawdę nie mogą zdać, jeżeli by teraz poszli na przykład do tego egzaminu, na przykład niektórzy by mogli. To się zgadza, oczywiście. Z tych balów. I z tego powodu oczywiście ludzie, którzy jakby patrzą w przyszłość prawidłowo, tak. tam, to teraz idą na kursy, zaczynają studiować języka polskiego, żeby mówić prawidłowo, czytać książki, może pisać książki w języku polskim i zapraszamy też do informacji, kiedy my to zrobimy podcast. Oczywiście ja daję opis wideo, ja dam kontakty twoje i
coś możesz na koniec powiedzieć w języku mongolskim do naszych słuchaczy? Również ja myślę, że niektórzy Mongolowie, którzy mieszkają w Polsce, też mogą usłyszeć język mongolski. To zaczęłam mongolskim, mogę skończyć, ale już tak bardziej skromnie. Bayarla, bayarte. No ja również w języku burackim powiem, że barche, ayalej, amarmende. Bardzo dziękuję ci za to, że przyszedłeś do nas, o Mongolii. Bardzo ciekawe rzeczy o Mongolii i dziękuję ci bardzo. Dziękuję за zaproszenie. Ну, а мы, дорогие друзья, встретимся с вами снова через неделю. В пятницу слушайте на ИМИ Радио программу «Когито Бурята». Это была Иоанна из Польши. Всем большое спасибо за внимание и до новых встреч, дорогие друзья.